Alo, salamu alaikum. Gili gamba na ke xibare nan giri do wacci na. Man xibare sasa gini banna. Gili gamba na ko xibare nan giri do wacci na xa. Kebe sanji a gebe gebe ɲani ke banna xa. Bawoni, menjangu beni sugi maxa i daga. I geni gamba na ko i ganta mulla i daga ndi tax sefen ndi na xa. O gana me ɲitani, killenga, o na kitungutu ka me tani. Salamu alaikum, wa alaikum salam, a ɲeme ke. Yo, katugu dangu ke tuna, a me ɲa ite man mana kam. Yo, laytini taxalle mu ɲan wacca, me ɲangu fe, bawoni, gilli keme sine, wala wujunu sine, aywa, like nge ɲin kamma ŋa, ngetin tampi, lantax like ke wutu, aywa, ina begin kamma ŋa, aywa, kenga anti gemmiya, aywa, dege ke amana ne ke yago. Janganu hakka ko, jang hakka ko kebe, kana ko jang hakka ko kebe nanti. Sonkara na da Sonkara kama kama jaba. Kenyan tongu nga. O daga kefo ke a kefit Kenya. Donc, katinga me du présenter. Nke toxo na Samba Traoré, mbaka Tuleliya, Tulel Gambanaxu. Yo, Kenya ni, ala ɲana, kaset ni ku gana bogu, wala fe ke gana bogu soro muxente quoi, serenga kebe, an Kenya quoi, anga kebe mul xade, an Kenya mul quoi. Alla gema kebe denin kamma nga, nti kenden du, nti kenden fofo sun sikki, kenga joginin kamma nga. Yo, ken na ko danga, gambanaxu tangel wacci na xa, a ɲi ma, an xara ma ngori gambanaxu, gol dege jopel wacci na xa, an xara ma ngori. Alhamdulillah, gambanaxu dange do wacci na xa ngir kebe wori, a geb kebe gebe ɲani. Bawoni ganni, yeruma, o digamu ku, o ɲoma xa yere ya. Wacca, e jofo, o karni banga, fini gebo ɲangi, o debunga, aywa, noqu suwani, na wut o capital ni ku, na o sare debu ku, fi geb gebo ɲangi, sefe ɲa ken kamma nga, soronde me kuta ken kamma nga, xirsu yogoni, aywa, i gemni golle ke famunu, ine famu, aywa, yogoni xarsa, o taxalle mu ku kunkumbara famunu, nanti, aywa, ona debu karano ɲano, yo xa ket debu karan quoi, tongu su ganda, tongu ngem debe sigini, ken debe karano. Yo, mangan kuma ko Soninkan. Ah, très bien. Koma ko Soninkara. Bon, koma ko a wure natani, a nan profite an kamma. Bawoni, o gana fayi, kuttuku, o di suwani saga dome. Almugu, debuku, o di andi taxu dome. Almugu, sel gana ɲi ganni, nkisim gindu an dan kebe, nke laga dungen an dangen, dungen an dangen kengo. Nan danga ay. Yo, o ki, nke ko Soninkara no ke. I gana Soninka, i ga debe, i gana i Soninkara ga taxu. Ku be ngel komo, i bana duran taxu do quoi. Ku be ngel horo cenkum kondo mangu, ina kundo horo ban ɲaga do, ina ko bana duran taxu. Ini ban duran taxu do quoi, ina duran ko ina ke gini ga bana, ka ke horo be. Yo, an ŋa tu, duna, a no re, hadamrenme, ganni wona fam xadi, haqqile ɲandi fofo sumar quoi. Bon, ganni xarangano me ɲoy, tuwano me ɲoy, aywa, ir kongo dan xadi naro haqqilunga nanti, aywa, an ga nan kaman botu, an ga nan kaman botu, aywa, aljanan kani filiyani ma. Yo, wodur ke da, kamane ke be ga du, aljanan ka bane, ay mutu foto ba ga du sakta ga fo kinan kay. Ay ma aljanan be ga. Voilà, donc, kuncu an cigi, i ga o taxu moxo ke, i ga do taxu moxo ke ɲa, ke moxo, i do, an ga na xaro debu kitu kuwa, debu yogoni wacca, aywa, gajange nge ɲa waxati mbe. Debu yogoni wacca, gajange nge ɲa waxati mbe, aywa, debu ku, o ku beni gene, o xabila ni ku, wa taxu deben palle, kudo, xennano ŋa na re, wala gajalle mo ŋa na re, me xennanya, tubabu ni ngati kebe danga, commande, chef de canon, o kuna gemiya, o na gem gajalle mon ko, fo gebe na kar, kenga. Kuncunu tuwa mbola ko kiyan quoi, tuwa mbola ko ganni xad xarangana fay, aywa, o guerre ni ngana ɲingili, indépendance, carte indépendance ngarni, i gana ɲi guerre ni, ino soro quoi choisini, yantele, ya, a ɲa ancien combattant, i kumini, i yimni nan taw. Donc, sere be ga an ga dan pro jox debe be danga, an mu fo yan ken nan ken debe. Yo, gambana ko gonde gro ci na ma. Gambana ko tere kiti, nga wori men, tere mo sere ni, ma il faut ni ko lo ko, ni tan hakke lo ko. Tongu, aywa, gambana ko tere kite, an ga tu, aywa, Allah fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aywa, duna, aywa, a kenga ariya maga tele soro ku sudama, yogni d'accord a ga kebe, yogni xadi im d'accord. Axa, a yan pusu duna su, Allah ti get so, so daga, Mohamed an posa su. Donc, gambane tere kite ke, c'est tout à fait normal, soro nga duya, i ga tini inti mulla. Parce que an ŋugo, an ga na ɲi golle mbamburen, an ti na a ma ɲa. Kebe ga bancure, o ku beni ga noxo, o ti fo sire ɲani. Bon, o na exemple ŋu deb gabe, gajaŋo ngiri to, o an deb karano, o an seytan kutinano. Mais deb gobo katundu ɲano ŋa, jogindu ɲano ŋa, gambandire mun, fom jofe gambandire mun ku ɲam gajaŋe ke wutu quoi. Yo, numu gitante.